Agiye kuyabikora ahubwo agiye kuyabikora Bakunzi b'inyishu media rero murabibona tuvuye kugura impene kandi rero impene tuguze iracari isugi. Murabona ko turi kumwe n'umumama ngaha yaduhaye impene, turi kumwe kandi na bahe bose. Uyu mugabo yamuherekeje rero ni Akes Dani. Akes Dani asa microphone asa microphone we ni ifise siyo gushwana Bisa neza kukagira k'ubugari. Kajya kabeba. Akanyama buva gute kazoba karyoshe kwe? Akanyama kazoba karyoshe. Ni sugi. Akes Dani bahe wavuze yuko iyo mpene ari y'igitambo nico gituma uguze isugi. Mbo niyo muri filme, niyo gukinisha filme muri ego oya. Twebwe ntidutinya kukonsoma muri filme. Iyo so irakije. Kije ikibazo. Ntimucinya gukonsoma. Oya konsoma muri filme ko twihaye ihangiro kuvuga ati uma duteze imbere amaresi yo mu Burundi. Rero gufata impene ukayibaga muri filme ayiguze kubera filme. Ni ibintu bitoye. Benshi mu bakinyi ba filme bo mu Burundi usanga no kumena igikombe c'ibihumbi 3 birabananira, mugabo twebwe vuga ati kubera dushaka dukore vya bindi bishasha nyene bigezweho. Kandi impene zirazimvye. Uyu mumama twamuhaye 170,000 niko novuga. Kandi rero impene ibugije 170 ni hatari. Ni hatari 170,000 gusa mu gaseni kamwe. Ndibaza bazoza. Kandi twagize n'urugendo rwo kuja kuyigura kubera ahantu ni kure. Aha i Bubanza, mu ntara ya Twaje Bubanza. Bubanza. Yego. Twaje Bubanza. Bagira bayibagire mw'ibarabara. Uyu niko kazi kiwe. Uwo n'umubazi. Twari bavuga gute ni gitasi ni iki twariye ni gitasi aha turemerewe. Ipo kitasi. Gitasi ma. Igitasi mwakirishe. Jemile. Twereke igitasi. Aho kinunulia pale. Kuko no mwibarabara badufashe. Twereka. Hano mwibarabara atwarishe leta. Akati kumwe na ambulance ngiyi. Ambulance. Ambulance y'impene. Akesi kubera iki wamuherekeje ba? Namwerekeje twe turi mu kazi. Nako kubera iki twamuherekeje? Isiri mikashi. Tugomba rero tubikuze amahera kuri rimikashi. Kuri rimikashi. Mbe ntavyo kwandika bibamwo ku iyo mpene mere ntitwanditse. Sinzi mwari bari mu byo kwandika. Mwandike ibiki? Nuko twaguze impene. Oya ari gitasi ngabi babiheze. Ego uko tuguze impene. Basara mu. Oya byo kwandika nibibaho. Rero tugomba tubikuze amafaranga kugira ngo bigende neza. Bakunzi b'Inyishu Media. Ya ibintu vya filme urabona ko ari ibintu bigoye cyane. Ibintu vy'amasinema biragoye. Tubwire rero wari wavuze ko ari filime nshasha yindi ugomba usohore uzobaga kwiyi mpene. Oya ni ego oya nyene. Ni ego oya nyene. Ego. Filme ireresi yitwa ego oya. Twaguze impene kubera iyo filme igice gikurikira. Rero si ikintu coroshe. Turi mu bihe bibi mugabo gusa twari kumwe usanze dukorana ashigikira ibikorwa vyanje nkashigikira ibikorwa vyiwe. Yashimye ko ashigikira amperekeza ariwe Akes Don. Urumva rero filme si ikintu coroshe cyane hamwe muri bo mubona amafilme ukibaza ko ari akantu nyene gato. Rero abafise uburyo washaka kudufasha akadushigikira. Bahe bose. Turazi neza yuko inzu iyo bahejeje kuyisakara batanga ubwururuko bakabaga impene. None we iyi mpene ugomba ubage ubwo filime ego oya ntigomba ihere. Mama uvuze? Inshinga ntaronka amahera. Amahera arahari nugira ikibazo. Amahera baraguha. Amahera arahari. Oya, nitwashira ngaho rero utarabona amahera. Ijya ndiruse habani. Nanayiherekeza gusuka hariya kwa soko. Nivyo mama ari ku kazi kiwe natwe. Kazi hariya. Mbega twari twagwaye ibihumbi bingahe kwanza? Aha mwampaye 90. 90. Kinge ayandi ngayo, oh? Asigaye 70, yes. N'umuhiti. Ni 70 ya. Irakwiye, ubona gute? Kazoryoha neza nyene. Kurya harura neza. Nani bajaji ni? Harura neza mabuja twave ndabona twave. Yandi yatwaguha bwa mbere na Aya. Sawa sawa. Raba warure hama tubwire ko ibintu ko ari sawa. Ninge gato mayo avunjije nsororera abo bantu ndabona. Aho nimumvana naze nuko basaha n'ayandi. Ibintu by'uburazi ko ari hatari. Ma 10,000 ngaho. Kandi mbwa naze ndayikuye ayo nayabuguramo. Bakunzi b'Inyishu Media, murabona yuko ibintu ari fresh, Watanze ari amahera fit. najya ntanga amahera. Ni bahebiyake rero. Ah, wowe utanga angahe? Twazindukiye mu ntara ya Bubanza neza na neza aho bita ku Muzinda kugira ngo niyo nca ntanga. dushobore Ah, kugura impene Twese. yo muri filime ya Ego Oya. Twese. Niko kuvuga. Nibaza murabona yuko amafaranga bariko baraharura impene harya bariko barayibuha kugira ngo bayurize kuri Ruseha baniha. 50. Tuyitahane. Tuyitahane. Tugeranya nayo twaguha. Ngaha hari abantu b'abanegeri mu Mama, ndibaza kubaga, uduhezagire asha. rero. Naho yoba Gira ari icyo uvuze mu bikorwa byacu. Basabye minsi yose muzogome muza. Amina, amina, tuzoza. Urafise Nukuri. n'izindi mpene rero. Yarazifise. Yarazifise vraiment. Déposer wa. Si gukanga Tumwe ndibaza. kikabajaji. Gukanga, none bagomba bashiremwo. Ah, okay. Twavuganye amahera. Okay, sawa. Ndibaza turayidepoza kwa mama Françoise, kwa murozi nyene wo muri Ujya mu filime ruzi. Egoya. Hapa ararayiro. Umva? Oya. Ongea na pesa. Oya, ni bitatu. Niachie. Bitatu. Ujya uheruka twamuhaye 3000. Oya, bitatu ni sawa. Tatu ni sawa, ariko tatu ni sawa kabisa. Sawa. Reka rero twi None ari kuriha. Ah, ubu utampatia. Turarira kandi twamaze kuri igitansi. Ngaha ino gitasi cyo ngaha muri Bubanza. Cyo muri Acha kama iko na sensa. Urasa sensa. Umusare w'iwacu. Akesi Don uramuzi? Bariko baragenda. Ndamuzi jewe ndi Ari sawa. Bakozi b'Inyishu. Sawa. Sasa tunafanyaje? Tunaenda au tuna bajaji zile? Okay. Rero None we ntiwatubwiye neza ifilime Egoya igomba ihere ku duhaye ubwururuko. Iki? Kuduhaye ubwo erega inzu iyo bayihejeje baratanga ubwuruko bakavuga ati tugomba duhayejeje inzu hasigaye kuyinjira. Oya. Egoya none irahetse. Ahubwo niyo igitangura rero irya filime. Ah. Tuko turaronka abantu bariko baradushigikira bamwe bamwe. Reka n'ubu turonsa abantu badushiramwo ingufu kabisa bakadushigikira. Tuzokora ibirenze ngaha kuko ubonye abantu biyemeza ati tugomba tugure tugwe amahera mugire filime, tuba tumaze kubona yuko filime ndundi ziko ziratera intambwe. Reka duhamagare n'abandi bantu bafise wa mutima wo guteza urwaruka ko boshiramo Wo guteza amahera. imbere urwaruka. Ya, ni ukuvuga rero uno munsi nima twashizemwo impene, ni scène y'impene, niko vyari vyanditswe. Urumva twebwe gusiba abandi turonsa amahera biciye muri filime ngo amahera ngo amahera ce tuyabika ngo ce tuyajana mu bindi. Oya, twebwe tugerageza gushiramwo uburyo, tugerageza gushiramwo ikintu cose nta kigavu dushiramo muri filime, kuko filime ukoze sinema nziza igenda ishimisha abantu benshi. Irashimisha abantu benshi. Ya. None hariho umuntu yitanze kugira ngo iyi mpene ishobore kuboneka canke ni wewe wisofte? Bo naje novuga ko yuko naragerageje kuyisopa nkarondera abantu bamfasha n'ibindi, ariko rero nk'umuntu nyene tuzoze dukorana yaje avuga ati jewe vraiment naje reka nzogerageza ndagushigikire aho bigize iki. Uwo nawe ni Akesi. Aho nuca umubona directement, niwo muntu nyene dufashanya muri aka kanya. Mugabo gusa tuma duhamagarira n'abandi abafise amahera, abafise uburyo, abafise wa mutima wo gufasha, nuko o boshiramwo uburyo bwabo nabo nyene, kuko turafise vision ndende. Si babandi vuga ati ngo nitwaronka amahera tuca turongora, cyangwa nitwaronka amahera tuca twubaka amazu kwanza, aho kuvuga ati filime sako dukora filime nziza, hama ivyo bindi bizoza mu nyuma. Uyu munsi hari Reka abantu dufate baza bajaji. kukubona waguze impene bavuge bati Reka dufate bajaji. X-ray yononye amafaranga kugura impene. Benshi baza kubivuga, benshi niko baza kubivuga, ariko si sikonona amahera. Ni filime ndibaza nawe benshi bazobibona, bazobona ko ari filime. Kugura Tuzoyibaga agahene bayibona. Yeah? Ntanuze itike. Ndayimuha irya tike. Kimwe twabuguye. Irya nyene. Kuko niyo kuri iyo kamba n'indi hariya ku Atuvugisha ubundi ngaha anyira. None aya ni amahera bagusaba? Oya, aha nerekana kiretse hariya ku mucarama. Ariya mucara. Mucara nawe cerekana ko arishe. Oya, ikiya nico ni ca Bubanza. Kiri hariya ni muri meri. Hariya ni muri meri. 2000. None bagwaresi aho handi utaza amahera. N'ubundi bamparese. Okay, iyo resi niyo tuba dukeneye kugira Mael. Erega aranyaruka. Nangahe, 2000? Ubu aranyaruka. Nahari na 2000 ufise. Hari igihe umusaba igitasi hariya, ega aratwereka. Igitasi barakimusaba. Iki nico ngaha. Hari ikindi cyo kujabuka kuri frontiere cerekana ko. Uwe mshairi wana. Sawa sawa. Hajya kukanga. Uraturira kukanga tuca twerekana ucuinjiza. Agira imbere twe tunatwe inyuma. Wewe agende gusa nitwakuta tuca tukunira ajya kukanga nyene ajya kuri station. Nanga? Huyu nimeshaongea naye inabidi Imeni. Oya bakaba bagufata. Reka gusa itware gushaka kukanga. Twavuga. tugushire mu masheke ntaco. Ajya kukanga ugezeyo wacu. Bakunzi b'Inyishu Media rero murabona ko turiye bajaji turagiye turatashe akizi wewe ufise ibibazo uko na mamivu ya. Rero je ndibaza nuko murabona ko dufasha akabajaji turagiye. Indi accident wayibonye? Ndayirimwo. Ile kava tu njo inazingua, kike kipindi kikifuatiliwa sana na kitafuatiliwa. Ndio kava. Ame nimezani mtilima titire maajabu nikaacha. Ile ni nzuri, ile ni nzuri. Ibona wallahi mapine ndio anasambuka. Abana machipu ajabu ajabu sasa. N'iyindi canke n'ibigazi. Umweretse ko bahaje. Jote. Aho umweretse ko bahaje. Abaroraje.